Prosesu akizisaun kaderneta pasaporte eletróniku daudaun ne'e iha ona faze finál. Liuhusi komunikadu imprensa ne'ebé Televizaun Timor Post asesu iha portál Prezidénsia Konsellu Ministru, kuarta-feira, loron 11 fulan Outubru tinan 2023. Tuir komunikadu ne'e katak, governu retira kompromisu hodi kompleta prosesu akizisaun kaderneta pasaporte eletróniku ho lais liu, no prosesu ne'e iha ona faze finál, ho pakote dahuluk ne'ebé komesa entrega ona ba grupu prioritáriu sira. Pakote dahuluk pasaporte ba teste pilotu iha ona Dili no tuir akordu ho relatóriu kona-ba impresaun pasaporte sira-ne'e rejista katak pasaporte ne'e emite ona ho susesu. Pasaporte dahuluk ne'ebé simu ona ne'e hamutuk 174, fó prioridade atu entrega ba pasiente sira ne'ebé presiza hanesan evakuasaun médika ba estranjeiru, no sira ne'ebé akompaña estudante, atleta no grupu prioritáriu sira seluk tan. Depois tuirmai simu ona unidade balun, ho totál ezemplár 700, ne'ebé sei distribui ba grupu prioritáriu sira, no unidade barak sei mai iha tempu badak. Portantu, prosesu akizisaun kaderneta pasaporte eletróniku iha ona faze finál, no sei hein faze pakote ba kaderneta ne'ebé haruka mai Timor-Leste, ho totál ne'ebé prevee ona hamutuk unidade 73.80. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.